kwrwi paikha hai se. Paikha tini, chini norok jotono nugwi mano. Oro puila phaiphuru bwswk bo jora tei o bolong kuthuk tongmani, tabuk bebakno swrwng swrwngjak. And tei koyekdin pore phaiwi oroni je chwng khaiya bo kaisa chwng sogwi rwpainai je tabuk jabra bobra thwibamani yagulo abono chwng teisa phai sogwi rwnani chwng uansuk tongo. Before 19 of August, 19 of August ni se swkang kaisa phai tei koyekdin se swkang 18 August rokni bisingo phai jabra thwikha hwnkhe sogwi rwpainai. Abo simi ya sudu tabuk chwng omono uansuk laikha every after 3 months ni yagulo o royal cremation ground omono chwng naijaknai. Tei chwng oro tini phai naiphaimani yagulo chwng chini bubagra je tabuk chini Maharaja Pradyut Bikram Manikya ni chini bini babuni chwng mangthong bo chwng thik sai mankha bo jaga o phai wngkha. Obo bo haino chwng bwskango jeswk dati mansak very soon chwng with white marble ni bisingtwi khaiwi naithotok khe chwng omo je joto lukurok saimanani bagwi chwng omono within a couple of months, by 2-3 months ni bisingo no chwng omono khai rwnai, omo norok nubo nuknai nongni channel ni bisingtwi. And mohai kheno ang koinani muchungo chini lukurokno bahaino Royal Cremation Ground mo kaisa chini heritage, chini Manikya dynasty, chini especially chini Tiprasa rok bai chini mo khubui kung chungjaknai kok hai se. Tini o jaga phai bui kwbangma chwngno naharkha, tamo khailaikha oro jotono chini kungthai bara rokno mang. Borok sio, borok saimano hai se. Phiyaba chini borok rok se pogo, chini itihas no le, chini laibuma no le chwng se pogo, borok si, borok le pogya hai se. Chini laibuma no kwthang khai tonani bagwi borokni odhikar ya. Chini borok se teibo sak nangwi, sak tharwi, kha khulogwi chwng mono bwskango teibo kotor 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 ma swnam lainai hai se. Aboni bagwi not only from political background, jotono ja tangnai civil society hindi jeta kwbangma, nini tamo sanai kwbangma circumstance kwbangma tongo borok rok. Nini kwbangma intellectuals rok tongo. Borokni bisingtwi khaiwi chwng kisa misa phano donate khailaiwi, kisa misa phano nalaiwi, chwng mono teibo naithotok haikhe park haikhe swnamlai hwnwi ang norokno kobong rohorna muchungo. And tongmano chwng ready hwnkhe, let us contribute starting from today or tomorrow itself hai se. Bubagra Bir Bikramni achaimani sal 19 of August, 19 of August ni simino chwng start khainani chwng chenglaiyani khoksa khoknwi phano. Tumungno Tiprasa chini, Tiprasa bosong 14 lokho borok tongo, 14 lokho borok 1 taka khe kheno 14 lakh phaio hai se. Ang uansugwi naidi. 10 taka bo important, 1 taka bo important, je manmani bwkha tong khe chwng contribute khaiwi chini mono Royal Cremation Ground mo North East ni bisingo jotoni se number one chwng swnamnani bai chini yago a phan tong hai se. And tomo chwng thansa tong hwnkha khe. Hambai.